18-гӀа йола урок. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. فروى الإمام أحمد رحمه الله بإسناد صحيح عن أبي موسى رضي الله عنه قال. Имам Ахьмада дийцад, сахьихь йолаш йола иснадаца, цепочкаца, Абу Муса яхаш волча сахьабечунгара, رضي الله عنه, цо аьннад аьнна: قلت لعمر رضي الله عنه: إن لي كاتبا نصرانيا. قال: ما لك قاتلك الله. Ӏумарга аьлар аз, йоах, АллахӀ раьза хилва цунна, йоазонхо ва са, аьннад цо, христиан волаш вола, то есть писарь, хӀама дӀаяздеш вола йоазонхо ва са, но насрани ва из, аьнна, эрмало, то есть христианин. ТӀаккха Ӏумара аьлар, йоах, Абу Мусайга: Ай, фу даьд хьона, вай меттала аьлча, Дала ваккха хьо яхаш санна дош да-кх из, قاتلك الله. Ай, фу даьд хьона, хӀана ду Ӏа из яхаш санна. أما سمعت الله يقول, ай, АллахӀа оалаш хезадеций хьона, АллахӀа аьнна хезадеций хьона: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء. Ва иман дилла нах, жугтий, христианаши новкъостий ма лувцалаш, аьнна хезадеций хьона, аят Ӏодийшар цо, йоах. ألا اتخذت حنيفا؟ قال: قلت يا أمير المؤمنين، إن لي كتابته وله دينه. Ай, Ӏумара аьлар цунга: Ай, бусалба вар лаца мегацар Ӏа, аьннад, хӀама дӀаязъе, йоазонхо, бусалба вар нанять веш санна, хуле болх беш санна, бусалба вар из де мегацар Ӏа. ТӀаккха Абу Мусас йоах, аз аьлар, йоах: Ва иман диллача наьха паччахь, сона цун йоазув да, цун ший дин да. То есть ший дин да цун, а сона цо яздаь дола йоазув мара кхы хӀама дац цунгара дезар. ТӀаккха قال, Ӏумара аьлар: لا أكرمهم إذ أهانهم الله، ولا أعزهم إذ أذلهم الله، ولا أدنيهم إذ أقصاهم الله. Аз сий дергдац цар АллахӀа уж сийсаза баьхачул тӀехьагӀа. АллахӀа уж сийсаза баьхаб уж, аз кхы лерхӀам бергбац царна. Аз лакхабоахаргбац уж, АллахӀа уж ӀотоӀабаь хилча. Аз гарга байтаргбац уж, АллахӀа уж гаьна баьха хилча. АллахӀа гаьна баьха болаш бола нах, кхы сайна гарга байтаргбац аз, сий дергдац аз цар. АллахӀа ӀотоӀабаьб уж, сийсаза баьхаб уж, аьнна, Ӏумара аьннад Абу Муса аль-АшӀарийга. ТӀаккха: وكما دل عليه معنى الكتاب جاءت سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم وسنة خلفائه الراشدين التي أجمع الفقهاء عليها بمخالفتهم وترك التشبه بهم. Иштта Къуръано вайна тӀанийсдарах тара, вай Ӏодийца дола хӀама, царна духьал везарга, царна тара вала йиш йоацарга хьахайташ санна, иштта Элчан суннат а хьадийнад-кх, صلى الله عليه وسلم, цунна тӀехьа баьхка болаш бола, нийса болаш бола халифаш баьхкаб, иштта цу хӀаман тӀехьа болаш, иштта дӀа бола, кхыбола Ӏаламнах, фукъахӀаша барт тайнаб, сен тӀехьа барт тайна хьадийнад из мел дола хӀама, цу кераста наха духьал везарги, царна тара вала йиш йоацарги, царна тара валар дита дезарги хьахайташ дийна вайна из деррига хӀама. ТӀаккха: ففي الصحيحين عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Бухари, Муслима дийцача хьадисагахьа Абу ХӀурайратагара, رضي الله عنه, цо йоах, Элчано аьннад аьнна, صلى الله عليه وسلم: إن اليهود والنصارى لا يصبغون فخالفوهم. Жугташи христианаши басар дац шоана, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم, царна духьал елаш, аьнна. То есть мос хӀама кӀай елча, басар деш бац уж. ТӀаккха оаш басар делаш, аьннад. Оаш басар делаш. ХӀана аьлча, царна духьал яр духьа. Царна духьал яр духьа. Басар делаш, басар делаш, аьннад. ТӀаккха أمر بمخالفتهم. ТӀаккха Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, амар даьд, царна духьал е аьнна. ХӀана аьлча, духьал цар басар дац, из бахьанца оаш басар делаш, йоах цо. وذلك يقتضي أن يكون جنس مخالفتهم أمرا مقصودا للشارع. Цудухьа Элчана, صلى الله عليه وسلم, лаьрхӀа ловш хиннаш бола болх ма лабар ба, Духхьал царна духьал яр дий, духхьал царна духьал яр, просто царна духьал яр. Из лехаш да хьона, йоах, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, цига амар дар дий, басар делаш аьнна. Цар басар дац, оаш басар делаш аьнна. ТӀаккха цо хьахайт вайна, цунна ловш дар духхьал царна духьал яр да. Царна духьал езарга тӀавехаш долга Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, амар хьахайташ да вайна. لأنه إن كان الأمر بجنس المخالفة حصل المقصود. وإن كان الأمر بمخالفة في تغيير الشعر فقط، فهو لأجله ما فيه من المخالفة. ТӀаккха, хӀана аьлча Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, из амар дар дий, из амар царна духьал е яхаш дола хӀамах, царна духьал яр дий, духьал царна духьал яр царна, духьал яр царна ловш дола хӀама хьахулаш хилча. Царна духьал яр царна дезаш дола, ловш дола хӀама царна хьахулаш хилча, духьал мосагахь царна духьал я кхыметтел, из духьал яр хьахулаш хилча, мосагахь кхыметтел духьал яр ловш дола хӀама хьахулаш хилча, тӀаккха цунгахьа хилар бахьанца да хьона из духьал яр. То есть духьал яр шийгахь хилар бахьан долаш, кхыметтел мосагахь царна духьал я, противоречие я, Ӏа духьал еча, ловш дола хӀама хьахулаш да. МалагӀдар да из? Царна противоречие яр, царна духьал яр. Цар леладеш дола хӀама кхыдар Ӏа леладеш хилча. ХӀана аьлча царна тара ца хилар, царна тара хилар хила йиш йолаш дац. فالمخالفة إما علة مفردة أو علة أخرى أو بعض علة، وعلى التقديرات تكون مأمور بها مطلوبة من الشارع. ТӀаккха духьал яр, цу кераста наха духьал яр, царна противоречие яр, ший отдельно, ший цхьа причина, бахьан хила йиш йолаш да из, из духьал яр. Къаьстта просто духьал яр, из цхьа причина хила йиш йолаш я. Кхы хӀама да а доацаш, кхы маӀан доацаш из мара. Или же кхыдола цхьа бахьан хила йиш я, е цу духьал, цу бахьанех цхьа дакъа хила йиш йолаш да, масала, бахьанаш разный да, но духьал яр царех цхьа дакъа да. Бий дац, моллагӀа царех вай лаьрхӀача а, вайга амар даь да из. Вайна шарӀ дахьаш хьавенаш вола Элчангара, صلى الله عليه وسلم, цо лийха хӀама да из вайгара. Вайга хьаде яхаш, вайгара лийха долаш дола хӀама да из, царна духьал е аьнна. Причина царех моллагӀа яр яле а бий яц, царна духьал е аьнна вайга хьадийхад. وقال تعالى, лакхе волча АллахӀа аьннад: والذين لا يشهدون الزور. Уж иман дилла нах, бусалба нах бувцача моттиге АллахӀа йоах. Уж малаш ба аьлча, уж цӀена болаш ба АллахӀа лай, малаш ба уж? Зур яхаш дола хӀама присутствовать ца деш бола нах ба уж, цига ца ухаш бола нах ба уж. Зур яхаш дола хӀама тайп-тайпара маӀанаш даьхад Ӏаламнаха. ХӀанз из Даххьак яхаш вола, قال Даххьак яхаш вола Ӏалам саг аьннад, رحمه الله: الزور عيد المشركين. رواه أبو الشيخ بإسناده، وبإسناده عنه الزور كلام الشرك، وبإسناده عن ابن مرة: لا يمالئون أهل الشرك على شركهم ولا يخالطونهم. ТӀаккха зур яхаш дола хӀама Даххьак яхаш вола Ӏалам саго аьннад, رحمه الله. Зур яхаш дола хӀама мушрикий Ӏид да из аьннад, кераста наьха Ӏид, праздник да из аьннад цо. ТӀаккха Абу Шайх аль-Асбаханис ший иснадца, ший цепочкаца хьадийцад из, иштта цепочкаца цу Даххьакагара цхьа къамаьл денад, зур яхар ширк хулаш дола къамаьл да из аьннад, ширк деш дола къамаьл. ТӀаккха Ибн Мурра яхаш волчунгара, сахьаби ва ер, رضي الله عنه, цунгара хьаденад, малаш ба уж зур яхача метте присутствовать ца деш бола нах, уж АллахӀа цӀена болаш бола лай. Уж ба аьннад цо, ширк деш болча наха новкъостал ца деш бола нах ба уж, цар ширка тӀехьа. Царца вӀашагӀ уж боацаш бола нах ба уж, царца вӀашагӀ ца уж бола нах ба уж. وبإسناده عن عطاء بن يسار قال: قال عمر رضي الله عنه: إياكم ورطانة الأعاجم، وأن تدخلوا على المشركين يوم عيدهم في كنائسهم. Иштта иснадаца ӀатӀа ибн Ясаргара денад, цо Ӏумара аьннад аьнна. Шо лоралелаш, аьннад Ӏумара, رضي الله عنه, Ӏарбий боацаш болча наьха мотт бийцан, царна къамаьл дувцарах. Шо мушрикинаш бий, кераста нах, цар Ӏийда дийнахьа уж болча дӀачуахарах лоралелаш цар церквашка. وقول هؤلاء التابعين إنه أعياد الكفار ليس مخالفا لقول بعضهم إنه شرك أو صنم كان في الجاهلية. ТӀаккха цхьаболча цу табиӀинаша аьнна дола дешаш дий, из зувр яхар керастаний праздникаш да уж яхар. Цо духьал яц хьона, противоречие дац хьона из, цхьаболчар, цу табиӀинех аьнна бола, кхыбола Ӏаламнаха аьнна дола дош дий, ширк да из яхаш дар. Цунна духьал еш дац хьона. Цхьаболчар праздник да аьннад, цхьаболчар ширк да из аьннад. Цхьаболчар джахӀили бусалба ди далехь хинна йола жӀарг да из аьннад зувр яхар. ولقول بعضهم, царех цхьаболчар дош да-кх хьона, йоах цу табиӀинех: إنه مجالس الخنا, цхьа во къамаьл деш йола мажлисаш я, нах Ӏохайша багӀаш йола моттиг, во къамаьл деш йола. Из я из аьннад зувр яхар. Иштта маӀан даьккхад цунна. وقول بعضهم إنه الغناء. Цхьаболчар цу табиӀинех, цу Ӏаламнаха маӀан даьккхад цу зувр яхачунна, ашараш я уж аьннад, любой лийкхаш йола песнеш, хӀамаш. ТӀаккха массанена иштта маӀанаш даьхаро, шоайла противоречие еш хӀама дац хьона цига, йоах цо. ХӀана аьлча, لأن عادة السلف في تفسيرهم هكذا. ХӀана аьлча цу салафаша, дӀабахача Ӏаламнаха тафсир деча хана иштта я хьона цар, цар Ӏадат, цар метод иштта хиннай хьона. يذكر الرجل نوعا من أنواع المسمى لحاجة المستمع إليه أو لينبه به على الجنس. ХӀана аьлча, сага хьоахадар духьа оалаш хиннад цар, шийх цӀи йоаккхаш йола хӀама я, масала, цхьа хӀама, цхьа предмет, шийх цӀи йоаккхаш йола хӀама, цунна тайп-тайпара доакъош да. Царех цхьа дакъа хьоахадеш хиннад цар сага, хӀана аьлча ладувгӀаш волчун хьаштага хьежжа. Или же цун дакъашта юкъера цхьа дакъа белгалдаккхар духьа, цу хӀаман тӀа саг хьасомаваккхар духьа. Масала, зувр яхар ширк да аьннад из, Ӏийд да аьннад из керастанех, жӀарг да аьннад из джахӀили долаш хинна, во къамаьл деш йола мажлисаш, Ӏохайша багӀаш бола моттигаш я уж нах, ашараш я уж аьннад, тӀаккха пхи тайпара маӀан даьккхад. Хьоахаеш йола хӀама фий, цаӀ мара дац дош, зувр яхар. ТӀаккха цу салафаша сенна хьоахадеш хиннад, противоречие я цига, яц хьона, йоах. ХӀана аьлча, цу дӀабахача Ӏаламнаха цу шийх цӀи йоаккхаш йола хӀама я из зувр яхаш йола хӀама, масала. Цунна доакъош царех цхьа часть Ӏохьоахаеш хиннай, йоах, масала, ладувгӀаш волча сагага, цунна белгалдаккхар духьа, из хьасомаваккхар духьа, именно хьа он ловш дар ашараш я хьона аьнна. Или же ладувгӀаш багӀаш бола нах, масала, из нах, или из волаш йола зама, царна юкъе дукха даьржар фат, масала, ашараш яьржа, е ширк даьржад. ТӀаккха из дакъа хьабелгалдоаккх цо. Но уж деррига чулоацам чулоацаш да из зувр яхаш дола дош. Цудухьа цхьа гӀулакха, цхьа хьаштан духьа иштта хьоахадеш хиннад цар цхьацца дола доакъош, по отдельности хӀаранес. Деррига хьавӀашагӀтехача, беррига чулоацам цу зувро чулоацаш ба, цудухьа массарех лоралуш везаш хул. Цудухьа хьона ма хеталахь, йоах укхо, царех цаӀ цар хьоахадаьдар аьнна, вокхо ширк хьоахадеш, цхьанне Ӏийд хьоахадеш, цхьанне жӀарг да аьлча, вокхо ашараш я аьлча, вокхо во къамаьл деш йола мажлисаш я аьлча, уж противоречие еш хӀамаш да аьнна ма мотталахь. Из беррига чулоацам чулоацаш да хьона из дош, цхьацца хьаштана, хӀамана хьоахадаьд хьона цар цун доакъош по отдельности. ووجه تفسير التابعين أن الزور هو المحسن المموه حتى يظهر بخلاف ما هو عليه في الحقيقة. ТӀаккха цу табиӀинаша даь долаш дола тафсир, дӀабаха болаш бола Ӏаламнах цар даь тафсир, зувр яхачунга никъ мишта ба аьлча, фий зувр, ший хоза яь, ший кийчъяь йолаш йола хӀама я из. Ший цун йолаш йола, действительно, из долаш йола цун сущности, цу зувр яхаш йола хӀама йолаш йола сущность. Цунна духьал долаш дола хӀама хьагучадаккхар духьа, хьагучадаккхар духьа хоза даьд из, кийчдаьд из. Масала, зувр яхаш дар, вай дийцар-кх цун доакъош. ТӀаккха ший хоза даь, ший кийчдаь хӀама да из наха юкъе. ХӀана аьлча, Ӏосал еш вола саг, ширк деш вола саг, ашар еш вола саг, во къамаьл деш вола саг, царна фат, царна хоза ду из, зувр яхаш дола хӀама хоза даьд из царна. Иштта ший цун йолаш йола действительности цу хӀамий, цунна духьал долаш дола хӀама хьагучадаьккха, ший кийчдаь хӀама да хьона из, йоах. Цудухьа салафаша цун тафсир деш хиннад, ولهذا فسره السلف, цудухьа салафаша тафсир деш хиннад цу деша, تارة بما يظهر حسنه لشبهة أو لشهوة. Цхьайолча хана цар тафсир деш хиннад цар цхьа шубхӀат, цхьа сомнени бахьанца, ший хоза хилар гуш долаш дола хӀама дий, цунца тафсир деш хиннад цар. Цхьайолча хана цунгахь йолаш йола дегӀа безам, страсть, цунца тафсир деш хиннад цар цу дешагахь. ХӀана аьлча, فإن الشرك ونحوه يظهر حسنه لشبهة. ХӀана аьлча ширки, ширк санна долаш дола хӀамаш, цун хозал мишта гучайоал? Цхьа сомненеш бахьанца. ХӀана аьлча сомненеш чукхийсте сага фу хул, ширк хоза дале, ширк де отт. والغناء ونحوه يظهر حسنه للشهوة. ТӀаккха ашараш, из мо долаш дола мукъа хӀамаш, цар хозал мишта гучайоал? ДегӀа безам бахьанца. ХӀана аьлча сага дегӀа безам бахьанца ашараш хоза хет. А на самом деле бӀеха хӀама я из, цун противоположная сторона фу я, бӀехал ма йий из, ма ший. Но цун противоположность цхьа хозал йолаш санна, хьакийчдаь, хоза даь хӀама да из, наха юкъе даьржа. ТӀаккха цудухьа иштта наха хьаштанга, хӀаманга хьежжа, иштта белгалдоаккхаш хиннад цар, цу салафаша, иштта тафсир деш хиннад цар. Цхьаччалца хана тафсир деш хиннад цар, шубхьат бахьанца даьржа долаш дола хӀама дий, масала, ширк, из мо дола хӀама, зурагӀа ширк да оалаш хиннад. Цхьайолча хана цунгахь даьржа долаш дола дегӀа безам хӀама бахьанца даьржа долаш дола ашараш, цунца тафсир деш хиннад. وأما أعياد المشركين فجمعت الشبهة والشهوة، وهي باطلة، إذ لا منفعة فيها في الدين وما فيها من اللذة العاجلة، فعاقبتها الألم. فعاقبتها الألم. ТӀаккха цу керастанех Ӏийдаш, праздникаш, цар дегӀа безами шахӀват, дегӀа безами шубхьати ши къе гулдаьд хьона, йоах. ТӀаккха дийца ширкагахь йолаш йола шубхьат, сомнени йолаш йола хӀамаш, сомнени хӀама бахьанца ширкаш ма даьржадий. ТӀаккха дегӀа безамаш бахьанца ашараш, из мо дола бӀеха хӀамаш даьржад. Уж ши къе чулоац хьона керастанех Ӏийдаш. Уж дийха хӀамаш да хьона уж. ХӀана аьлча царгахь е дингахь пайда бац царгахь. Царгахь болаш бола чам бий, эцаш бола чам, чехка дӀабоалаш бола дунен чу эцаш бола чам, цун белха тӀехьале фу я? Лазар да. Цун белха тӀехьале лазар я, хӀана аьлча цунах кӀеззига Ӏа чам ийцачул тӀехьагӀа цун последствеш фу хул? Лазар да-кх из къематдийнахьа, Ӏазап да из, лазар да из, дунен чухьа дехке валар мара кхы хӀама хилац цунах. فصارت زورا, цудухьа зур хьахиннад цунах. Цу Ӏийдаш дий, керастанех Ӏийдаш. Зур хьахиннад цунах, хӀана аьлча ши къе чулоацам чулоац цо. وشهودها, тӀаккха цига присутствовать дар яхар фу яхар да, حضورها, цига хьавар да хьона из. وإذا كان الله قد مدح ترك شهودها الذي هو مجرد الحضور برؤية أو سماع. ТӀаккха АллахӀа дика хьоахадаь хилча, дика да аьнна хилча, цига присутствовать ца дар. Цу мо метте присутствовать ца дар, цига ца хилар, АллахӀа дика да аьнна хилча. ТӀаккха цига присутствовать дар фуд, цига хьавар да-кх из духхьал ладувгӀе, бӀаргагое аьнна. ТӀаккха мишта да мотт хьона: فكيف بالموافقة بما يزيد على ذلك من العمل الذي هو عمل الزور لا مجرد شهوده. ТӀаккха мишта да хьал цига присутствовать дарал совгӀа, кхыметтел царна тоам беш Ӏамал тӀа хьаеш вола саг, действие хьаеш вола саг. Зур йолаш йола Ӏамал хьаеш, духхьал присутствовать дар доацаш, кхыметтел цига тоам беш, цига хьавена, цар леладеш дола хьакъасту хӀамаш хьалеладеш вола сага хьал тӀаккха мишта да мотт хьона, йоах. واعلم أنا لو لم نعلم من موافقتهم إلا ما قد أفضت إلى هذه القبائح. Хьона халахьа вайна ца ховш, вайна ховш децаре, духхьал хӀанз царна тоам беча, цу керастанаха тоам бар дий, цо хьатӀадахьаш дола хӀама, хӀанз вай Ӏодувцаш дола бӀеха хӀамаш мара, из мара кхы хӀама вайна ховш децаре. Из мара вайна кхы хӀама ховш децаре, духхьал царна тоам баьчул тӀехьагӀа е бӀеха хӀамаш хьахулаш хилча, из мара кхы вайна хӀама ховш децаре царна тоам барах хьадоалаш дар, لكان عملنا بما وافقت الطباع عليه واستدلالنا بأصول الشريعة يوجب النهي عن هذه الذريعة. Вайна вай Ӏамал мишта хила езар, из мара царгара хӀама хьадоалаш ца хилча, вайна из мара царгара хӀама гучадаьнна ца хилча, е бӀеха хӀамаш даржар мара, царна тоам баьчул тӀехьагӀа, из мара вайна ца хайча а кхыметтел, вайна вай Ӏамал хьаеш дар, вай дегӀа оамали, тӀабиӀат, адамий оамал цӀена йолаш йола тӀабиӀат. Царна тоам беш дола хӀамаш хьалеладе тоам бар вайна, вай шариӀата основашца далил лаьца, вай оамали АллахӀа адам ший цӀена кхоллам болаш кхеллав-кх саг, цу хӀаман тоам беш, Цу хӀаман тӀавугаш дола, цу бӀеха хӀамаца царна тоам бара тӀавугаш дола хӀамаш, царех нахьи де важиб дар-кх вайна, из кхоачам бар вайна кхыметтел. فكيف وقد رأينا من المنكرات التي أفضت إليها المشابهة. ТӀаккха мишта да хьал, вайна бӀаргадайна да дукха во хӀамаш, шарӀагахьа могадаь долаш дола, инкар еш дола хӀамаш даьржа дайна вайна, цу хӀамаш, цу кераста наха тара валар, цу хӀамаш фу даьд? Цу хӀамаш тӀавигав, цу кераста наха тара валар бахьан долаш. Цу кераста наха тара валар бахьан долаш бусалба нах цу бӀехача хӀаман тӀабига бӀаргабайнаб вайна, йоах, бӀаргадайнад вайна, из даьржа бӀаргадайнад вайна. مما قد يوجب الخروج عن الإسلام بالكلية. Кхыметтел бусалба дина чура полностью саг аравоаккхаш, иззал чӀоагӀа царна тара валарах хьадаьнна дола хӀамаш дий бӀаргадайнад вайна. Царна тара валар бахьан долаш цу кераста наха уж бӀеха хӀамаш бӀаргагу вайна, кхыметтел дина чура нах арабоалаш бӀаргагу вайна, из деррига сенах хьахиннад, царна тара валар бахьан долаш бусалба нах. وسر هذا, тӀаккха хӀанз вай Ӏодийцача хӀаман къайле мала яр, то есть чулоацам мала бар ба. Чулоацам мала бар ба аьлча, أن المشابهة تفضي إلى كفر أو معصية غالبا، أو تفضي إليهما في الجملة، وما أفضى إلى ذلك كان محرما. ХӀанз вай Ӏодийцачун чулоацам, цу кераста наха тара валар, цо керасталга хьатӀавахь, керастал хьатӀадахь, цо керастал дерг хьатӀавахь цу сага, е Ӏоасалла хьайигаргйолаш, е Ӏоасалла тӀавуг цо, е керасталла тӀавуг цо, е Ӏоасалла тӀавуг цо, дукхагӀа йолча хьале хьа Ӏоасалла тӀавуг цо, бакъда цхьайолча хана керасталла тӀавуг, цу кераста наха тара валар бахьан долаш. Е шикъи шиннена тӀавуг цо. Е шиннена тӀавуг цо полностью. ХӀана аьлча царна тара вале, Ӏоасаллаш хьалелаеш, тӀаккха керасталла тӀавугаш, иштта хул моттигаш. Цхьайолча хана саг царна тара вала этте керастал ду, цхьаволчо царна тара луш, Ӏоасалла еш, къинош деш лелаш хул царна тара вала. Е цхьайолча хана шикъи хьахулаш. Цудухьа кхераме хӀама да уж. ТӀаккха цу хӀаман тӀавугаш дола хӀама, из хьарам да вайна. Цу хӀаман тӀавугаш дола хӀама хьарам да. Не из хӀама хьадар хьарам да. Царна тара валар хьарам да йоах цо. Цу хӀаман тӀавугаш дола хӀама хьарам да. فهذا بعض ما جاء من الأدلة في النهي عن مشابهة المشركين والكفار، ولكن رحم الله من تنبه للسر الذي سيق الكلام لأجله. ТӀаккха хӀанз вай Ӏодийца долаш дола хӀамаш, цхьацца дола далилаш да-кх, доказательстваш да, кераста наха, мушрикинашта, царна тара валарах нахьи даь хилар. АллахӀа, Элчано, Ӏаламнаха, вай шариӀато вайна нахьи даь да царна тара лестарах, царна тара валарах нахьи даь да вайна. Бакъда АллахӀа къахетам баьб-кх, хьасомаваьнна, хӀанз вай Ӏамал дийца къамаьл фу бахьан долаш дийцад. Из фу бахьан долаш дийцад, из чулоацам, цу хӀамах сомаваьнна вола саг, цу хӀамах тӀакхийна вола саг, цу АллахӀа цу сага къахетам баьб. Мала бар ба из чулоацам? ХӀанз вай Ӏодийцачун чудоалаш йола из къайле, из чулоацам мала бар ба из? وهو أن المشابهة في الهدي الظاهر إنما نهي عنها لأنها تورث نوع مودة وموالاة في الباطن. Из чулоацам дар ба цу кераста наха тара валар. Гуччахь йолаш йола цар лелаеш йола хӀама, цар леладеш дола хӀамашкахьа царна тара валар, цох нахьи даьд Элчано, вайга дино, шариӀато нахьи даьд, из ма леладе аьнна, царна тара ма ле аьнна, тӀагӀолла дола хӀамашкахьа, хӀана? ХӀана аьннад из ма леладе аьнна? ХӀана аьлча цар уж безари, царна тӀаоттари хьатӀадахьандаь. КъайлагӀа, чухьнахьа. Чухьнахьа хьона уж безари, чухьнахьа хьо царна тӀаотташ хилари, хьона хьатӀадахьа, хьо царна тӀагӀолла дани тара вала эттачул тӀехьагӀа, цар леладеш дола хӀамашкахьа хьо Ӏа леладеш хуле, хьо гӀулакхашкахьа тара вирзачул тӀехьагӀа. وتفضي أيضا إلى كفر أو معصية. Иштта хьатӀадахьа хьона царна тара валаро, сен тӀехьа тӀавуг саг, керасталлеи Ӏоасаллеи тӀавуг хьона. وهذا هو السبب في تحريمها والنهي عنها. Ер да хьона бахьан, царна тара ма ле яхаш дола хӀама АллахӀа, Элчано, дино, шариӀато вообще хьарам даь хилара бахьан из да хьона, цох нахьи даь хилара бахьан из да хьона. فإذا علمت ذلك وتبين ما وقع فيه كثير من الناس أو أكثرهم من موالاة الكفار والمشركين. Иштта хьона хьабелгалдаьнна хилча, Дуккха наха шийна чу чулийга долаш дола хӀамаш хьабелгалду хьона даьна хилча. Е дукхагӀа бола нах. ДукхагӀа бараш, е дукхагӀа бола нах. Дуккха нах, или же дукхагӀа бола нах. Чулийга долаш дола хӀама хьона хьабелгалдаьнна хилча, цу кераста наха тӀаоттар царгара хьадувлаш дола нахагара. Кераста наха, мушрикашта царна тӀаоттар царгара хьадувлаш дола, из хьона хьабелгалдаьнна хилча, التي إنما نهي عن هذه الأمور خوفا من الوقوع فيها. Иштта тӀаоттари царна тарвалар да из, цох нахьи даьдар, укх белхех нахьи даьд вайга, сен духьа даьд? Цу цу кераста наха тӀаоттар дий, из вайгара даргдоацаш, из вайгара далар кхераш, вайга нахьи даь долаш хӀамаш ма дий уж, уж ма леладе яхаш. Из хьона хьабелгалдаьнна хилча, تبين لك أنهم وقعوا في نفس المحظور, хьона хьабелгалдоал хьона нах ма леладе аьнна долча хӀамангахьа уже чулийгарга. Шоашка ма де аьнна долча хӀамангахьа нах уже чуболабеннарга, из хӀама хьалеладеш болга хьабелгалдоал хьона, йоах. ХӀана аьлча гуш да-кх из даьржа уж хӀамаш. Цу кераста наха тарлуш, оамалгахьа, гӀулакхагахьа, дуккха хӀамашкахьа. ТӀаккха цу хӀамано фу даьд? Цу кераста наха сов чӀоагӀа тарбенна, уж кераста нах безар, е царна тӀаоттар, из хӀама хьатӀаденад царна тарвалар бахьан долаш. Изначально вайга АллахӀа ма де аьнна дола хӀама фу дар, царна тара ма ле аьннадар вайга АллахӀа, Элчано, صلى الله عليه وسلم. ХӀаьта адама, бусалба наха шоашка ма леладе аьнна дола хӀамаш хьалеладе айта-айта, царна тарбалар хьалеладе, итоге вай тӀакхоачаргдоацаш ма аьннадарий вайга, сен тӀехьа царна тӀаоттара тара ма ле аьнна, цудухьа аьннадар вайга. Из аьнна долашехьа, бусалба наха шоашка ма леладе аьнна дола хӀама хьалеладе, хила ца дезаш, леладе йиш йоацаш дола хӀама, шоашка ма леладе аьнна дола хӀама царна тӀаоттар, уж безар, цу хӀаман чу чулийгарга хьабелгалдоал хьона. وتوسطوا مفازة المهلكة, нах хӀалакхилара юкъе чулийгарга бӀаргагу хьона. والله الهادي إلى سواء الصراط. АллахӀ ва-кх нийсача наькъа тӀа нийсвеш вар. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.